Mezati 100. Sanibonani bafowethu, sanibonani nonke. Naba sebedlule 100 ngempela manje futhi sebebaningi. Anthemba niyaphila bafowethu. Awuyibingelele ngengoma vele ekade manje. Kunjalo. Zakhala kamnandi. Sanibonani bafowethu nonke, ngiyabingelela bafowethu. uMjabulisi lo. Umfana odume ngoma nto kuyabiza ukuba lijonga. Ngixolisa nje bafowethu ialbum esesilindisa isikhathi eside kakhulu.
ingafikile lokho ngithe yeza ngiyathemba ukuthi konke lokho kuyinkulumo ezimbi kakhulu kodwa ke ngiyathembisa ukuthi ke mhlaka 1 hayi ke so ukhuluma enye into mhlaka 1 bafowethu iCDN bafowethu izophuma mhlaka 1 nje ngendlela nje right nje bafowethu into ephethe amahit ubani kanti umshini ubani kanti umshini amahit mhlaka 1 bafowethu ialbum ngiyathembisa ngempela iyobe isikunina senizwa amahit la alapha ya na kanjani njengoba selana ngesizothula lo mhlaka 1 bafowethu ziyakhala manje mhlaka 1 nje ziyakhala ziyakhala kuphela ake sihambe ngengoma kwamanje sodlala thini manje khona lezi ngoma za okay This song was created using the mhlaka 1 sowenza umlando ithi lanka kuyana hayi September 2022 kuthiwa soqopha umlando vele soqopha umlando ke namhlanje ziyakhala nginiphathele 2 wathi ngintshontshele kancane nginiphathele 2 ingoma zamajongo laphana khona siphume lethi kuyabiza ukuba ijongo khona ibhomu ngenye izayo ke lapho unebhomu phela amabhinqa kuphe khala amabhinqa ibhomu leza bafowethu kuphe khala amabhinqa kodwa bafowethu eqinisweni kubondiwe lapha kuyalbhamu ngiyathemba ukuthi ongalidli rice lukhona uphuthu ongayidli inyama ukhona ubhontshisi yonke into ikhona lapha nje ubhontshisi likhona ikabishi konke nje kubantu ayikho into engekho kubondiwe lapha bafowethu ayizokhala kakhulu izokhala awusuku ayihlaba ngavela ngakhumbula ibhova usukaneni madonna akubule ibhova
angizwa ukuthi ngiyirento la inkinga manje ziyakhala bafowethu kumnandi bafowethu nabo abanye beqhamuka ukuthi i-album iphuma nini i-album bafowethu mhlaka 1 mhlaka 1 uSeptember kithi ya mhlaka 1 hayi uSeptember lenyanga izoqala Yebo. ya uSeptember ya mhlaka 1 September bafowethu uxolo iyona nto vele esingelele la kunina kanje leyo ukuzothula le date ngomhlaka 1 ukuthi niyilindele nonke yonke indawo wonke umuntu olenda uMjabulisi mhlaka 1 avive ngayo yonke indlela yokuthola ingoma zakhe yakhala mhlaka 1 bafowethu mhlaka 1 September ngicela nje nikulindele lokho manayo ngoba ngizoyidlala la izohamba la. This song was created using the Track Studio app.
Kanjani madoda? was created using Bafowethu, the hayi N-tracks. ngizodedela wenkabi khuleka nje majongo. kancane kancane Ngizodedela. usula amajongo ziyakhala Ngizodedela. Khona le ngoma le bafowethu ethi This yazi song ngoma was le created ethi using the N-Tracks Studio app. lethi suka madoda. Konje ihamba bule ngoma lethi lezi oh ngena kule drums lelithi ke bafowethu. This song was created using the N-Tracks Studio app.
Siyaroka wengane. Rock on. Yamano nazo vuma kaza mikulle kaza mayeza hlala nathi kanti ngale ngoba wathi uzwele lana lithe ukudoza kancane alikhumbule bo Kunjalo bafowethu cha no ngizoma phezulu lo muntu yasi bafowethu ngithi ke angiyifikele emathupha ngizobika indaba yealbum ukuthi ialbum iyaza bafowethu isedleleni hayibo hlakani ngiyathembisa ukuthi ke yobe isiphuma ke lapho ke nama hit ayodwa phela uba umshini ama hit ziyakala ngihle nenkabi la bafowethu nazi inkabi engihle nazo la yebo ziqeshile bafowethu cha bafowethu ke hayi ngithokoza bafowethu isikhashana lese ngiba ngibe nani lana
Ensukwini edlule nje bengisabhiza ukuthi i-album imphuma ihlelekile yini ingaleyo ukuthi ingabe iphutha likhona yonke nje iqondile nje ngendlela bafowethu. Cha ake ngivalelise manje bafowethu ngicanga ukuthi ke isiyodibana khona inhlelo eziningi ke phakathi lezi insuku nje kuzophuma ikhava ngekudala bafowethu nizobona nje nani enkundleni ngoba sonke siyaxhumana. Ya sizoyidabela i-date yecover, sizodalwa le date ye-album. Konke lokho okunye kulendeleni nje kusuka manje yali. Awu sukani madoda. Bathina abantu Bathina abantu athi jikelele akulungile bafowethu. Ziyakhala nje. aziyakhala bafowethu. Futhi ke manje uJabizo ziyakhala bafowethu. Ngizothola umunye umuntu sithandwa sami. Asihlalele nani bafowethu. Ziyakhala nje. Hawu usho thina mawuthi iphimbela imnandi ziyakhala. Zikhala kakhulu. Unjalo. Upishe khona yibo bodwa balendini ophimbo lapho uyayibonela nje na. Khoyawe samfana koba lijongo. Awusuka ni madoda. Hayi bafowethu kulungile.